kan sek latum sikaching bai do la solong nil phana luisar po man pen hang lo latum son formu alang tum nil tum phan tin puro nang pilo la soting pen yang ton klempon la fokus kang dak no la pen prang prang kachikroi tang sike ong lo la pen prapjin pen tiripi office emta da kimpon po non favorite chiklo ke tendal korpon po la pen aparta alang tum arong manilong silong le georgi jaji pulong ke lake alang tum hin pen si long le apota bang NOC no objection certificate bang ke automatic ponai la soting pen si karbela tormas council penta kachikroi tang alam pen ditum pang dak manilo order da piponelo la pen aparta alang tum non Asia Bank ke central government pen nitum phan approval bang elo 843 laso traditional village development council laso ke sengji phan ini tu phan order nang wanela approval nang pielo lasinon prapjin pen chikloi jonmong patame latame traditional village development council ke sengji phan ni pang dak ponlo lapen ke claim ponpo lapen ke march april chiklo pen ke development atangka phan tame central government pen nang lepo lake council ke leke claim ji ke lo traditional village development atum si claim ponpo lake la ini ki thoma lam pen si kini dak nili phanang hang lo nili pang dak ponlo chapon lake alang tum pini ka matha lake ni chini ni darla la bangke nili pupe ki pujala mathai abe sita ronga sar tumange man peng pi bek ngi itum karbi atum ke hupil thege pang long lege plang sining dolo pupen ke chiklo arni dolo pupen puthimi dolo pupen ke karbi atum ke rong ke seng do hala so rong ke seng bangke lada ke ronga sar tumansi ronga sar do po ronga basa pi do po kleng dun do po kleng sar pu do po laben mekar do po lasi laso man peng ke rong sat mangke pi bek nang ji tong se kot pen Karbiang long arada phan matang te PBDC lapen ke long le philang lapen taun ke palu arong asar tum arong atum long phan same aprang siซึ่งไว้จึงใส่เป็นสิตอนke palu ponang ji kulai hu puthak lapen ke PVP ahem sai hem phan ikim phan lapen ke da PBDC chairman bangke rong asar vek nang yi pusi ha kiteng ningkat sil kep pen ngati song pinian ningkat kep nang peng lo tasila so apu taksi ne tum pini hawar Karbiang long dang rong asar tum tingum si pini bangso tipe chunja phan pura siam Dr. Tulia ma hang phan pin pura ro pa jo lo lapen ke alang listame ke cheng pen non pinian rata phan rong asar phan nang tu chak alam thi pakrut ple lo lapen ke chairman ke rong asar aphan si hokpo lapen ke laswang bo PBDC chairman bang ke bang harune ke bra pike bra toxic usi alang kami pini bang dang lo lapen laso PBDC hasan chong bang samene tum rong asar pe same prang pilo kasi laso te bang si non council pen recognize po bu si alang da pini ra ba thune bang dak lo nasi ni tum ini tong si kot pen amai ti di alam thege la